ljudi, dobrodošli u novi klip, igrat ćemo Assassin's Creed 4 Black Flag. Igrica izašla 2014. godine, sasvim ekstra igrica. They don't take kindly to pirates here, do they? Nalazimo se u Havani. Wonder how many stolen reals bought these men this purge. Igram na podešavanjima Ultra, sve je very high i Ultra. Kao što vidite, Hola, ladies. svi You don't know these ovdje, women, do you? No. ovo They je charge money španska for that kola, kind ja of sam privilege. pričao Few dozen španski. reals for every hour of knowing. Keen to meet them. No, Sad goodness no, naravno, I'm a married man. Married man of that svaka forte, mate. misija ima neki kao sporednu misiju, vjerovatno. Aha! Here's a purveyor of personal Hoću defenses. probati da rešim. I should acquire a blade for myself, Duncan, just as you have. This rusty razor's nothing to admire. Even so, I appear a mere kitten walking so close upon you. Perhaps a small dagger would suit me. Let's see what he's selling. Maybe I'll buy a sword too. We'll both jump rank. Oh, we'll be quite the pair, you and I. Twin devils. That's a better fit for me. How do you fare? I had only enough for a small knife, sadly. Mač, ajde vidim. Da li imam para, prvo imam 396 R. Ma kakvi, ja nemam para. Ništa onda. It'll do in a pinch. A mada imam mač, ne vidim boru. Oh, Pufferduff. Ajde, krajnji si tamo. I have led us astray, Duncan. Oh no, madam. I'll get us a better view. What are we looking for? Kakav je. Tavern, Ili parkour. sort of courtyard interior. Ajde. Ovo što mrzim kako mi se zakući. Every finger's a fish hook. That's how you tell a true sailor. Ajde. Ajde. Ajde se. Šivite mi se kako sviđa što možeš tako baš... Što možeš tako baš na... Dosta stvari da se penje, na primjer. Drveću... Tako nekim velikim zgradom. I think I see the place. We're not far. Ajde. Skoči. Hang tight. Ajde! Evo ga. Evo vidite, znači... Stop or I'll break your knees when I catch you. Ovog. Tu. Što ga čipario. Onda to... Uhvatim, ne odmah da gubim, nego... I'm close at heel, shitbird. Ajde... Here I come. Evo ga bre. Ajde. You robbed the wrong man, mate. A fellow with dangerous friends. Ajde, opječkaj ga, alo. Au. Ajde. Tam da vidite kako je. Kako je. Ovdje. Aj, ne smrvi. Sad idemo tamo. Do tog lika. Najviše na ovim tu tako kada se penjem po ovim. Evo, tu. Znači penjem se po kućama i samo da imam neku skonto. To. Viš. Sada je... To sam već se desi, ako samo da imam... Evo. Gle. Of course I am. That filch was no fuss. Debeli ih je smirio. Ajde, jedan tamo. Ah, we've arrived. Take your time, I'll be just here. Fancy meeting a Welshman deep in Dago country. I'm English myself. Biding my time till the next war calls me to service. Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag. Oi! Skulk! I've seen your face before. You's mates with them pirates down in Nassau. Shut your fucking gob or I'll fill it with shots, you hear me? Edward, is it? Yeah, I won it. A daj, bre.
Sad su najbolji. Aj, vas ću da pređem, ubio sam ove vojnike španski. Ove, ovdje sam da skočim. Ajde. Ajde. Baci ga njega, sad. Ajde, dobre. Žive. A, šta će mi ovaj sad? Gdje? Bom, ajde. Beži. Benci. O, majstor. Ajde. Ne, bre. O, majstor. Ajde. O, majstor. Ajde. Gotovo. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, share i komentar, subscribeujte se i mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!